na upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. วันนี้เราจะเป็นการสวดพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ วันนี้เป็นวันที่ 24 เดือนเมษายน ทางราชการท่านก็มีการสวดพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล โดยเวียนไปตามพระอารามหลวงต่างๆ เรามานึกถึงว่าปีนี้เป็นปีสุดท้าย เป็นปีที่จะมีการเผาออกพระเมรุนะ ของพระพันปีหลวง เราก็จะได้ทำบุญตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนาะ วันพุธวันที่ 24 ซึ่งเป็นวันเสด็จสวรรคตของพระองค์ท่านเนี่ย เราจะได้พร้อมใจกันสวดพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลนะ โยคีชาย ขึ้นมาคนนี้ โยคีชาย จุดเทียน จุดเทียน ให้โยคีหญิงเป็นตัวแทนนะ เป็นโยคี เป็นตัวแทนโยคีนะ จุดเทียน ให้โยคีชายจุดเทียน ยื่นให้โยคีหญิงนะ เอามา จุดเทียนใน จุดเทียนเครื่องทองน้อย จุดเทียนเครื่องทองน้อยนะ อยู่ข้างหน้า กราบ ก้มกราบ ไปเปิดที่หนังสือมนต์พิธีหน้า 39 นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yathāpi selā vipulā nabhaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nippothentā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse suddhe caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Na tattha hatthīnaṃ bhūmi na rathānaṃ na pattiyā na cāpi mattayuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodatīti. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, adaliddoti taṃ āhu amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ, dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī. Saraṃ buddhāna sāsananti. เอาขึ้นบทขัด ใครถือไมค์อะ Yaṃ ve nibbānañāṇassa ñāṇaṃ pubbe pavattate, tasseva visayībhūtāyāyaṃ dhammaniyāmatā aniccatā dukkhatā ca sabbesaṃ ca anattatā. Tassapakāsakaṃ suttaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ, sādhūnaṃ ñāṇācārena yathābuddhena desitaṃ, yoniso paṭipattayātthaṃ taṃ suttantaṃ bhaṇāma se. ไปท่องทำนองใหม่นะ ทำนองมันยังไม่ถูก Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā atthi tathā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajāti ramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhā te dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ. Suduttaraṃ kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukkaṃ bhāvetha paṇḍito, okā anokamāgamma viveke yattha dūramaṃ. Tatrābhirati miccheyya hit Jetvā kāme akiñcano pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi bandhito, yesaṃ sambodhisaṅghesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, āṭānapaṭinissagge anupādāya ye ratā khīṇāsavā jutimanto, te loke parinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā yataveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. have pātubhavanti dhammā, ātāpino jāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vapayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedhi. Yathā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve, na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ, gahakāraka-diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi, sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ให้เราได้เจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เป็นเวลา 12 นาทีนะ สมควรแก่เวลา แผ่บุญกุศลอธิษฐานจิตนะ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garu upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ต่อไปเราจะก้มหมอบกราบวันทาน้อยพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกันนะ Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์กราบก่อนนะ Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. นิมนต์สามเณร เรียนเชิญแม่ชีโยคีทุกท่าน น้อมกราบท่านเจ้าคุณอาจารย์พร้อมกันค่ะ Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. โยคีน้อยสองคนนะ โยคีสองมา สองคนนะ มา เราอะ ที่โยคีน้อยสองคนมา และคุกเข่าลง วันนี้หลวงพ่ออยากจะทำบุญกับหลวงพี่ กับพี่เณรนะ ลูกเอาไปถวาย 206 องค์นะ ถวายให้พระเจ้าหน้าที่เขาทำ ที่ถ่ายทำอยู่ เอาไปถวาย ไป เอาไปถวายให้หลวงพ่อหลวงพี่ แยกกัน ถวายคนละฝั่ง ถวาย ของเราถวายฝั่งนี้ อีกคนหนึ่งถวายฝั่งนู้น ถวายให้หลวงพ่อหลวงพี่อะ แยกกัน แยกกันคนละฝั่ง ถวายหลวงพ่อข้างหน้าก่อน ถวายสองมือ เอา ถวาย ไม่ใช่ มันไม่เข้าใจแม่ ถวายทีละองค์ เออ ดูเพื่อน สองมือ เวลาถวายอะ ถวายองค์นี้ด้วย สองมือ เออ ให้หลวงพี่นั่นด้วย ให้หลวงพี่ที่ท่านทำ ที่ท่านถ่ายน่ะ ที่ท่านถ่ายทำอ่ะ หลวงพี่ไม่ใช่พี่ ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย เป็นพระน่ะ รู้จักพระไหม ถวายพระนู่น ที่ท่านยืนอยู่นู่น มาบวชเป็นเณรต้องเป็น 10 กว่าวัน เป็นเดือน อยู่กับวัดเป็นเดือนแล้วไม่รู้จักหลวงพ่อหลวงพี่ ไม่รู้จักโยคีชายหญิงหรือยังไง นะ ให้พร ต่อไปเราจะให้พร พระภิกษุสงฆ์ให้พรพร้อมกันนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอบคุณนะ เสร็จพิธีแล้ว โยคีน้อยสองคนนี่มา มานี่ รับประเคน กลับหัวถึงพื้นเนี่ย กลับหัวถึงพื้นนี่ ศอกต่อเข่า กลับถึงพื้น กลับอัญชลีวันทาอภิวาท กลับยังไง ศอกถึงพื้น ศอกถึงเข่า ศอกต่อเข่าอ่ะ จะบวชเป็นเณรอีกครั้งหนึ่งต้องฝึกให้เป็นนะ ไป เราเสร็จพิธีนะ เอาละ ขอบคุณ ประชาสัมพันธ์ถึงโยคีหญิงนะคะ วันนี้วันพระ หลังจากที่เราปิดหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลงไปปฏิบัติตามอัธยาศัย ในเวลาทุ่มครึ่งท่านก็ไปรับดอกไม้ หรือว่าไปบูชาดอกไม้นะคะ หลังจากนั้นในเวลา 2 ทุ่มก็จะได้เวียนเทียนร่วมกับคณะครูบาอาจารย์ค่ะ ช่วยกันปิดหน้าต่างทั้งสองฝั่งนะคะ